Le linn na bliana 2023, chamuid seála go idiachta eibrithe deonacha, cuairmóirí agus eagraí gairmúla, Itá dírithe go huile agus go hiomlán le síl níos fearr a chruthú dá deilech nó gon phobal. Daoine é seo atá mar chuisle agus mar chrábhdrama ar sochaí. Iad a gobar lá iní lé in ach pobl sa tír, ag tuairt misneach agus dóchas lening an éifra. Seo scéalta ó chúrmóirí na héireann.